Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Uku shunku nanay. Kunanpish wakashpami rimasha nini. Ñuka karachaka hatunta kaparinatamari nanakun. Job 23.2. Mana nij tukushpalla, tukuykuna yachashkami. Ashtawan wikikunatapish, nanaytapish kallarichikka wañuymi. Ñukanchik kuyashka shuk aylluta hichuyka, tukuy horasmi shuk hatun nanayta apamun. Shuk mamami, paypak churi wañushka jipaka kashna nishka. Wañuypak nanaymanka, llakita apanatami mirachina. Chika ñukanchik huchullapi kanapak kajkuna, mana entendishka shinallatak karupi kashkamanta. Anchata musparishpami, uku shunkumanta wakani shinapish, shukllapish, kushichik shimikunata rimashkata mana uyanichu nishka. Chashna kakpipish, Yaya Dioska kawsan, shinallatak ima nanayta apakukkunatapish, kushichinatami munan. Mayhanlla Dioswan, shuk kawsak apanakuyta shinallatak, pay kikintak Jesucristopi krishka kashpaka, paymanta willay tukunmi. Tayta Dioska ñukanchikta wakichikmi, muyuntikta pirkashka shina pakakmi, ñukanchiktaka llaki hapikpipish, utka llukshichikmi nishpa. Salmo 46.1. Jesús kay allpapi kawsakushpa imashina kashkata rikushun. Paypak alli riksishka Lázaro unkushka kakta yachashpaka, Jesuska yallitak llakilla kak familiapakmanmi rirka, shinallatak pambashka hutku ñawpakpimi wakarka. San Juan 11:35. Jesús Diospaj churimi allpaman shamurka, shinallatak sapalla kanatapish, llakita apanatapish riksirkami. Kamishpamari ñuka shunkutaka yallitak chugrichinkuna. Manataj kutin tigrashpa hatarinapak shinami kani. Mayhan llakishpa kushichiwankapishchari yuyarkanimi. Pi mana llakiwarkachu. Salmo 69:20. Chaymi kunanka Jesuska wakchakunapak nanaytaka entendi tukunpish, kushichi tukunpish. Ñukanchik Dioska, shuk karupi kak Dios, ñukanchik llakikunamanta imata mana sustarijka mana kanchu. Santiago 4:8. Diospakman kuchuyaychik, paypish kankunapakman kuchuyamunkallami. Huchayukkuna, kankuna mana alli kawsakushkataka, makita mayllak shina sakichik. Kayta chayta yuyakukkunaka, tukuy mana alli yuyaykunata sakishpa, kankunapak shunkuta allichichik. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.